Узган атнала Өфөлө туган якта өйрәнүчеләр форумы оештырылды. Оның һөҙөмтәләрен студия бутҡанағы тарихсы оештыру комитеты ағзаһы Юлдаш Йосупов менән барлайбыҙ. Хәйерле иртә, Юлдаш Мөхәммәтуллы. Хәйерле иртә. Һаумыһығыҙ, Юлдаш Мөхәммәтуллы. Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән йыйылған коллегаларығыҙ, тарихсылар менән осрашыу ниндәй тәэҫираттар ҡалдырҙы? Бик бай, бик һәйбәт, бик яҡшы тәэҫираттар ҡалдырҙы. Әйтергә кәрәк, был безнең сараларыбыҙ форум менән генә сикләнмәйенеләр. 2 көн быға тиклем инде безнең фәнни сессия үтте бит инде. Башҡорт этносының этногенезы буйынса. Ягъни 23 июндә башланып китте, 23 24 июндә инде. 25-е ул безнең краеведтарҙың көнө булды дип әйтергә була. Ҡайһы төбәктәрҙән ҡатнашыусылар килде? Төрлө төбәктәрҙән тип, хатта бөтә Башҡортостандан йыйылған кешеләр үтенде. Әйтергә кәрәк, фәнни сессияға безнең сит илдәрҙән дә килгәндәр, Будапешт, Варшаванан үтенде, Казахстан һәм башҡалар үтенде. Һәм төбәктәр тип шул уҡ Мәскәү, ғилми үҙәктәрендә Мәскәү, Томск, Санкт-Петербург үтенде. Бик юғары кимәлдә үтте фәнни сессия. Форум инде иң тәүҙә беҙҙең үтенде ошо Башҡортостандағы төбәк өйрәнеүселәрҙе йыйҙы. Ләкин анан тыш шулай уҡ беҙҙең Свердловск өлкәһенән килделәр үтенде, беҙҙең нейҙәр үтенде, Пермь өлкәһенән бик әүҙем ҡатнаштылар. Шуға күрә әйтергә кәрәк, ул инде сессия инде халыҡара кимәлендә үтһә, был Рәсәй кимәлендә үтте дип әйтергә булалар. Һеҙ әйтеп үткәйнегеҙ, был форум онлайн рәүештә декабрь айында үткәйне уҙған йылда. Әлбиттә, был форум беренсе форум дип атала, ләкин ул беренсе форум әлеге ваҡытта декабрь айында үтеп китте, ләкин онлайн форум форматында. Хәҙер иһә шул уҡ форум, беренсе форум хәҙер инде 25-дә офлайн форматында үтте. Туған яҡты өйрәнеүселәр форумы был ниндәй маҡсаты, нимәлә? Төп маҡсаты төрлө ғилми, фәнни, краевой төбәк өйрәнеүселәрҙең форумы, конференция, семинары. Иң төп маҡсат ул кешеләр өсөн ниндәйҙер площадка тыуҙырыу. Яғни аларҙың араһында ниндәйҙер мөнәсәбәт килеп сығырға тейеш. Ул иң мөһиме. Сөнки беҙ бит инде, мин Туймазы районы тураһында нимә әйтә алам бит инде. Анда йәшәгән кешеләр, краеведтар бит инде минән дә күберәк беләләрҙер. Ләкин аларға ниндәйҙер танышыу кәрәк бит инде, мөнәсәбәт кәрәк бит инде. Шул уҡ икенсе төбәк өйрәнеүселәр бит инде, Пермь крайындағы йәшәгән бит инде, Балаҡатай районында йәшәгән бит инде. Һәм әйтергә кәрәк, беҙ бит инде ошо 21-нсе йыл буйы бит инде башҡорттарҙың йыйындарын үткәрҙек бит инде. Һәм шунда шулай беҙ күп кенә әүҙем кешеләрҙе күреп, аларҙы нисектер туплап бит инде, район кимәлендә, бер нисә райондар кимәлендә, зональный формаһында. Хәҙер иһә беҙ бит инде бөтә Башҡортостандағы һәм сит төбәктәрҙәге бит инде кешеләрҙе, краеведтарҙы йыйып, ниндәйҙер бер мөнәсәбәт тыуҙырҙыҡ инде. Әйтергә кәрәк, хәҙер был форум инде яңы формат, яңылыҡтар шулай уҡ булды. Беҙ инде беҙҙең күренекле Рәсәй ғалимдарын шулай уҡ быға ниттек инде привлекли итеп әйтергә кәрәк. Ул беренсенән Кызыласов беҙҙең күренекле археолог, корифей итеп әйтергә лә була, Игорь Леонидович, Норманская Юлия Викторовна, ул беҙҙең диалекттар буйынса эшләй бит инде. Хәҙер үҙенең электронный платформаны үҫтерә башлай бит инде, Лингвадок дигән. Беҙ шулай краеведтарҙы, шулай өндәнек шул Лингвадокта әүҙем итеп ҡатнашырға инде. Диалекттарҙы йырға, әкиәттәрҙе, мөнәжәттәрҙе һәм башҡаларҙы. Шулай уҡ беҙ бит инде беләбеҙ, беҙҙең йыйындарҙа, ырыу йыйындарында гербтарҙы ҡабул иттек. Беҙ шулай уҡ беҙҙең Рәсәй геральдистын саҡырҙык, Кирилл Переходенко. Ул шулай уҡ ошо ырыу гербтарын ул шулай уҡ эшләгән һәм улар турала һөйләгән. Һәм инде
Безнең әүҙем история башкирских родов многотомнигында әүҙем ҡатнашҡан Владимир Геннадьевич Волков шулай уҡ беҙгә килде һәм беҙ уны тыңланыҡ һәм мөнәсәбәт. Тағы ла ниндәй һорауҙар күтәрелде был форумда? Иң тәү битен һорау, анда 4 секцияға бөлінді битенде. Беренсеһе ул изучение населенных пунктов төҙәтергә була. Икенсеһе шул ырыуҙар хәрәкәте тураһында секцияһы. Өсөнсө секция археологик ҡомартҡалар тураһында, нисек алар район кимәлендә һаҡларға һәм нисек ошо ситуацияны мониторинг итергә кәрәк икәнлеген шул тура һөйләштеләр. Һәм өсөнсөһө музееведение һәм библиотечное делога арналган секция булды. Унда инде төрлө нидәр яңгыраны, тәҡдимдәр битенде һәм улар ошо тәҡдимдәрҙе туплап инде алар безнең резолюцияға кергәндәр. Тиҙҙән инде әлеге ваҡытта редакционный комиссия эшләй һәм тиҙҙән инде ошо резолюцияны беҙ инде эфирға сығарырбыҙ дип уйлайбыҙ. Бына форумда тыуған яҡты өйрәнеү мәсьәләләренә ҡағылышлы ниндәй ҡарарҙар ҡабул ителде? Мин айырым нетеренем, ул ниндәйҙер ошо беҙҙең төбәк өйрәнеүселәрҙең статусын күтәреүгә. Сөнки бит инде алар архивтар менән бик ныҡ эшләйҙәр бит инде, фәндәр академияһына керәләр бит инде. Аларға ниндәйҙер удостоверение һымаҡ микән кәрәктер һәм ул удостоверение ниндәйҙер бәләкәй булһа ла, ләкин ниндәйҙер льготалар бирергә тейеш. Ниндәйҙер уның сығымы булырға тейештер. Аҡсалата түгелдер ул, ләкин ниндәйҙер сфера услуг микән нимәкә бит инде архивта берәй ниндәй льготалар булырға тейештер дип. Сөнки алар бит инде беҙҙең эшебеҙҙе эшләйҙәр дип әйтергә лә була бит инде. Бына мәсәлән, беҙ бит инде история башкирских родов менән шөғөлләнгән бит инде. Беҙҙең районға барһаҡ 90% информация ул бит инде шул уҡ төбәк өйрәнеүселәрҙән килә бит инде. Шуға күрә аларға ниндәйҙер иғтибар бүлергә кәрәк, ниндәйҙер системаға яһап инде, ниндәйҙер льгота микән шулайыраҡ инде. Ләкин барыбер ошо тәҡдимдәрҙе беҙ керттек һәм айырым инде Өфө-2 ҡаласығы тураһында булды бит инде. Ул беҙҙең боронғо ҡала, уникаль ҡала бит инде, ҡаласыҡ бит инде. Уны үҫтереү тураһында, уны һаҡлау тураһында һәм анда депозитарийҙы төҙөү тип тәҡдим индерҙек инде. Һәм был форум әлегә тәүге тапҡыр офлайн форматта үтте. Тинегеҙ бит инде артабанда буласаҡмы? Беҙ беҙҙең администрация булған хәлдә бит инде алар бит инде әйтеп киттеләр. Ул форумды беҙ үткәреүгә ярҙам итербеҙ, поддержим тип әйткәнеләр. Шуға ышанабыҙ инде ел һайын бәлки шундай форум уҙыр. Тик Өфөләме әллә ҡайһылыр төбәктәргә күсеп йөрөйәсәк? Әлеге ваҡытта Өфө күҙ уңында тотабыҙ. Ләкин анда шул в рабочий форме инде беҙ анда ҡарарбыҙ инде. Бәлки күсербеҙ үҙәкте бит инде. Күсмә торған үҙәк булыр бит инде. Беҙ күсмә халыҡ бит инде. Бәлки Өфөлә лә ҡалыр. Аны тоже күҙ күрә. Ысынлап та мында башҡа райондардан килгән төбәктәргә ошо ғалимдар менән Мәскәүҙән килгән ҡунаҡтар менән аралашыу ҙур тәжрибә. Уларҙың фекерҙәре был форум буйынса ниндәй булды? Һеҙгә килеп рәхмәттәрен белдерҙеләр. Әлбиттә, бик матур форум үтте дип әйтәләр. Сөнки хатта уже өйөнә ҡайтып, анда төрлө төбәктәргә таралып инде. Алар барыбер беҙгә хат яҙалар, СМС ебәрәләр бит инде. Маҡсаттар биреп ебәрҙегеҙ. Әлбиттә, вис низәр бит инде хисләнеп, вис туйғыларын беҙгә әйтеп торалар. Мына хатта Мәскәүҙән билдәле ғалимдар бит инде шулай инде шундай матур үтте дип тәьҫораттар менән, ыңғай тәьҫораттар менән ҡайтып киттеләр. Ҙур эш башҡалара хаҡында әлбиттә бар маҡсаттарығыҙ тормошҡа ашһын тип ышанабыҙ. Беҙҙең студияла ҡунаҡта тарих фәндәре кандидаты Юлдаш Йосопов. Һеҙгә уңышлы көн теләйбеҙ. Рәхмәт.